Halo sobat, you love YouTube lovers. Kali ini saya mau cerita sejarah tentang nenek sihir yang ada di dunia nyata, dari Eropa Timur akhir abad ke-19 hingga awal abad ke-20. Dia terlahir dari keluarga peternak yang kaya raya, dan dia juga berpendidikan sangat tinggi. Kehidupannya stabil secara finansial, namun kemudian dia menjadi sangat terkenal dalam sejarah kejahatan di zamannya. Dia tenar sebagai tabib penyembuh yang sangat dermawan, namun pada akhirnya dia menjadi tenar sebagai seorang pembunuh berantai. Bagaimana seorang wanita tua berparas imut menarik? dan berwajah manis itu bisa berubah menjadi pembunuh berantai dan terkenal dalam sejarah? Semuanya akan saya bahas di sini. Walaupun dia punya banyak nama alias, dia sangat terkenal dengan nama Baba Anuchka atau Nenek Eni. Namun sesungguhnya, dia memiliki nama asli Ana Draksin. Ana lahir pada tahun 1838 di Rumania. Dia terlahir dari seorang peternak yang kaya raya. Sejak anak kecil, mereka pindah ke kota kecil yang bernama Desa Radimirovak di wilayah kerajaan Yugoslavia yang sekarang menjadi Serbia. Pada tahun 1849, dia bersekolah di sekolah swasta untuk orang-orang kaya. Di Pansevo, wilayah kota Madia di Serbia bagian timur laut. Dan lingkungan pergaulannya pun dengan anak-anak dari keluarga kaya. Setelah menyelesaikan sekolahnya, Ana kembali ke rumah keluarganya di desa Vladimirovac. Pada tahun 1850-an, bagian Yugoslavia itu adalah bagian dari Kekaisaran Hungaria dan berada di wilayah perbatasan sehingga pasukan militer Austria ditempatkan di wilayah tersebut. Anna yang cerdas, kemudian belajar kimia, dia hobi bereksperimen dengan bahan-bahan kimia. Dan dia mampu belajar sendiri dan lancar menggunakan lima bahasa. Setelah beranjak dewasa, pada usia 20 tahun, Anna jatuh cinta dengan seorang perwira militer Austria. Lalu mereka berpacaran, Anna yang baru pertama kali merasakan jatuh cinta dan berbunga-bunga, saat itu dia pasrahkan segalanya untuk pacarnya. Dan mereka sering melakukan hubungan suami istri. Anna yang setia dengan cita pertamanya, namun kemudian dia merasakan patah hati karena kekasihnya itu meninggalkannya dan menularkan penyakit sifilis. Sejak saat itu, sifat dan sikapnya menjadi berubah. Dia menjadi senang menyendiri, menghabiskan waktunya di pengasingan, dan mengabdikan dirinya dalam ilmu kedokteran. Dalam pengasingannya, dia memperdalam ilmu kimia. Hingga akhirnya dia pun menjadi ahli kimia, sedangkan sifatnya berubah menjadi orang yang pembenci, curigaan, apapun yang orang lain lakukan, dia merasa tidak suka dan dengki. Gejala seperti itu, dalam bahasa Yunani, disebut juga dengan nama misantropia. Bertahun-tahun waktu berlalu, Ana sudah mulai bisa move on, lalu kemudian dia menikah dengan seorang pria yang jauh lebih tua. Pria tua yang dinikahi oleh Anna adalah seorang tuan tanah bernama Pistov. Anna yang dulu seorang gadis, kini menjadi nyonya Anna di Pistonya. Dalam pernikahannya, dia pernah melahirkan 11 orang anak. Namun di masa itu, hanya ada satu orang putra yang bertahan hidup hingga dewasa. Rezeki, mati, dan jodoh adalah rahasia Tuhan. Setelah menjalani kehidupan rumah tangganya selama 20 tahun, dia menjadi sangat berduka karena kematian suaminya. Setelah kematian suaminya, demi untuk menyambung hidupnya, Ana mengajar studi kimia dan dia membuka usaha praktek pengobatan alternatif dengan bahan-bahan yang dia ramu sendiri untuk pasiennya. Sejak saat itu, dia menjadi sangat terkenal dengan nama Janda Hitam atau Black Widow atau disebut juga dia dengan nama Baba Anuchka. Seorang herbalis dan ahli kimia yang ulung. Dan dia memiliki reputasi sebagai penyihir dan dukun penyembuh. Dia menjalankan praktik di rumahnya. Salah satu kamar tidurnya dia gunakan untuk laboratorium, dan dia mempraktikkan sihir di ruangan laboratoriumnya. Saat itu, usaha Ana sangat sukses dan sangat kerepotan karena banyaknya pasien yang datang ke rumahnya. Akhirnya, putra satu-satunya ikut bekerja dengan ibunya dan bertugas sebagai admin, pemegang buku akuntansi dan memegang catatan daftar pasien ibunya. Hingga selama lebih dari 50 tahun, Baba Anuchka berbisnis menjual campuran ramuan dan obat-obatan yang dibuat di laboratoriumnya. Beberapa ramuan yang paling terkenal adalah Ramuan cinta dan air ajaib, atau dikenal juga sebagai ramuan air iblis, ramuan racikannya terbuat dari bahan-bahan herbal yang mengandung racun tanaman, lalu dicampur dengan merkuri dan arsenik. Ramuan itu sangat populer di kalangan wanita yang memiliki masalah di rumah tangganya. Dan beberapa hasil ramuan racikan pertamanya pun dia jual kepada tentara. Para tentara itu adalah mereka yang memang ingin beralasan sakit untuk menghindari dinas dan wajib militer saat itu. Ketika seorang wanita datang ke Baba Anushka untuk salah satu ramuannya itu, dia akan bertanya kepada kliennya berapa berat badan orang yang akan dia beri ramuan. Atau dia juga akan bertanya seberapa berat masalahnya. Pertanyaan itu ditanyakan guna memberikan dosis yang tepat bagi calon korbannya. Berdasarkan informasi itu, Ana akan menyiapkan air ajaibnya dengan dosis yang mematikan. Sebelum dia menyerahkan ramuan kepada pasiennya, ada proses dan ritual sebelum dia menyerahkan air ajaibnya. Ana menugaskan pasiennya untuk membawa satu ayam hitam, satu ayam putih, sekantung abu, trisia, kemangi, dan kemenyan. Dalam proses ritualnya, kamarnya tidak menggunakan penerangan lampu. Di kamar gelapnya itu, dia menyalakan dupa dan menyebarkan abu di sekelilingnya, sambil Komat Kamit membisikkan mantra-mantranya. Lalu dia menyiapkan botol berisi air bersih dan membunyikan lonceng kecilnya sebanyak tiga kali yang menandakan bahwa kesepakatan dengan iblis telah selesai. Dalam pengobatannya, Baba Anujka menagi kliennya antara 2.000 hingga 10.000 dinar Yugoslavia yang mana itu merupakan jumlah uang yang sangat besar pada masanya. Selain obat herbal, dia juga menjual jimat di kliniknya, merasa usahanya sukses, dan punya banyak uang. Lalu kemudian, Baba Anujka membuka lowongan pekerjaan, mencari orang untuk menjadi kaki tangannya. Kebanyakan kaki tangannya adalah keluarga dari para korbannya, dan mereka bertindak dengan sukarela karena mereka sendiri yang memerintahkan Baba Anujka untuk kematian keluarganya sendiri. Hal itu tentunya menguntungkan bagi Baba Anuchka. Para kaki tangannya yang masih ada hubungan keluarga itu akan menolak penyelidikan polisi dan menolak otopsi. Jadi kematian para korban akan tetap menjadi misteri. Zaman itu adalah zaman di mana para wanita di Vladimirovac yang menginginkan kematian suaminya ataupun kematian keluarganya sendiri. Dua ramuannya menjadi sangat populer untuk tindakan kejahatan tersebut. Sehingga pada tahun 1920, Anna di Pistonya menyewa seorang agen bernama Jubina Malenkov yang membantu menemukan klien dan membawa mereka ke rumahnya. Jubina dan rekan lainnya bertugas berkeliling desa Banat untuk mencari tempat di mana ada perselisihan dan penyakit dan kemudian mereka merekomendasikan Baba Anujka, air setan yang dapat menyelesaikan semua masalah mereka. Kabar itu menyebar ke seluruh Banat. Banat adalah wilayah geografis dan historis yang kini terbagi ke dalam tiga negara: bagian timur dikuasai oleh Rumania, bagian barat oleh Serbia, dan bagian kecil di utara dikuasai oleh Hungaria. Hingga ke pelosok terjauh di wilayah itu, sehingga orang-orang datang dari segala penjuru untuk meminta nasihat dan bantuannya. Dia mencari uang sebanyak-banyaknya dari pelanggan, namun dia terkenal sebagai orang yang dermawan dan baik pada masyarakat. Mereka menyebut namanya dengan sangat kagum, dan mereka saling bercerita bahwa dia telah menyembuhkan banyak orang. Dia telah menghidupkan orang mati dan menyembuhkan ternak yang sakit. Anucha juga merawat orang karena kegilaan, demensia, dan penyakit lainnya. Semua itu tergantung dari penilaian orang masing-masing. Yang jelas, dia mencari uang sebanyak-banyaknya dari pelanggan. Namun faktanya, Baba Anucha telah membunuh antara 50 hingga 150 orang. ...dan korbannya kebanyakan laki-laki. Sebelum Nenek Ana ditangkap, ada pasien langganannya, seorang wanita bernama Stana Momirov. Dia datang ke tempat Baba Anushka untuk membeli ramuan cinta yang terkenal itu. Pertama kali, ramuan dia beli untuk suami pertamanya. Anushka menjual air ajaibnya ke Stana Momirov pada Januari 1924 seharga 2300 dinar. Stana memberikan ramuan itu kepada suaminya Lazar Ludowski dan dia jatuh sakit beberapa hari kemudian. Suaminya pun meninggal dunia. Kemudian Stana menikah lagi dengan pria lain dari desa yang sama. Puas dengan ramuan yang dibuat oleh nenek Ana, Stana kembali lagi ke rumah nenek Ana hingga tiga kali untuk membeli ramuan yang beracun itu. Stana membeli ramuan itu untuk paman dan mertua suaminya yang baru. Hingga pada tahun 1926, ada beberapa kematian yang mencurigakan masyarakat sekitar. Hingga suatu hari, polisi dari Pozarevac menerima surat kaleng. Isi surat itu menuduh Stana Momirov telah melakukan pembunuhan keluarganya. Kemudian, polisi melakukan investigasi dan akhirnya Stana ditangkap dan diinterogasi. Hasil interogasi kepolisian, Stana mengungkap dalang di balik pembunuhan yang terjadi dengan menyebutkan bahwa pembunuhan itu dilakukan oleh nenek Ana. Setelah diselidiki, walaupun polisi saat itu sempat enggan dan merasa takut untuk menangkap nenek Ana, namun akhirnya Ana ditangkap pada tahun 1914. Tetapi kemudian dia dibebaskan karena kurang cukup bukti dan saksi. Waktu pun berlalu, Ana pun masih melanjutkan bisnis ramuannya dan pihak kepolisian masih melanjutkan penyelidikannya. Sementara pihak berwenang pun menggali mayat para korban untuk dilakukan otopsi di Universitas Bogart, sebuah universitas terbesar dan tertua di Serbia. Setelah cukup bukti dan ada saksi lainnya, pada 15 Mei 1928 di usianya 90 tahun, dia ditangkap lagi. Dalam persidangan, dia tidak pernah mengakui perbuatan jahatnya dan dia menyangkal perbuatan buruknya dengan selalu mengatakan bahwa dia hanyalah membantu orang yang membutuhkannya. Dia juga mengklaim bahwa dia lebih baik Daripada dokter manapun, dan dia juga mengatakan setiap obat yang dia berikan sangat membantu masyarakat. Saya seorang dermawan, bagi dunia yang miskin dan orang-orang yang bodoh. Meskipun bapak Anuska menyangka kejahatannya dan berpura-pura tidak peduli dalam persidangan, pada akhirnya di usia 92 tahun, dia dijatuhi hukuman 15 tahun penjara. Para rekan konspiratornya, kaki tangannya pun tak luput dari vonis hakim. Jaksa penuntut hukum meminta hukuman mati untuk semua terdakwa, kecuali salah satu pelaku yang masih di bawah umur. Saat kejadian pembunuhan itu terjadi, anak itu bernama Sturza. Dia membantu membunuh seorang kakek dan kakeknya itu adalah kakeknya sendiri. Selama persidangan saling tuding, saling beralibi dan saling sangkal pun terjadi dan mereka sempat mengajukan sidang banding. Mereka percaya bahwa itu hanyalah air dan kematian datang sebab akibat dari kesaktian Nenek Ani. Selama persidangan banding, mereka pun tetap mempertahankan alibinya masing-masing. Sementara Nenek Ani tetap membantah tuduhan dan mengklaim bahwa dia tidak pernah menjual air ajaib. Dan dia juga mengatakan seluruh kasus itu hanya dibuat-buat oleh pasiennya dan para kaki tangannya. Dari semua sangkalan, akhirnya muncul seorang saksi ahli, Dr. Branko Furdella, yang telah menguji bahwa jejak arsenik ditemukan di tubuh kedua korban. Akhirnya putusan pun ditetapkan pada 6 Juli 1929. Ana dijatuhi hukuman 15 tahun penjara karena berperan sebagai kaki tangan dalam kasus pembunuhan yang dilakukan oleh para pasiennya terhadap keluarganya sendiri. Sementara para pasiennya yang meminta dan membeli cairan beracun itu difonis penjara seumur hidup sebagai pelaku utama dan para kaki tangannya dijatuhi hukuman 10 tahun penjara. Nenek sihir Baba Anuchka hanya menghabiskan waktunya 8 tahun di penjara. Dia dibebaskan atas dasar belas kasihan karena usianya yang sudah tua. Di akhir hayatnya, usianya yang 100 tahun, pada tahun 1938, dia akhirnya meninggal dunia di rumahnya di desa Vladimirovac karena pikun. Ilmu yang seharusnya dipergunakan untuk hal-hal positif dan kebaikan, sayangnya dia gunakan untuk hal-hal yang negatif dan membantu orang-orang dalam perbuatan kejahatan, ya guys, sekian dulu cerita saya hari ini. Tetap berdoa, semoga kita selalu dalam kebaikan dan perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salam.